Tarnowskim zamku pod hetmańskim okiem i jam się uczył jeździć naprzód krokiem. Złote pogodę zarówno co ranka, a klacz srokata zwała się pisanka. Więc z prawą naoczną i z prawą zasiebną, na nogę wyskoczną i na nogę grzebną, na kort, na drzewiec, po kotle i po trąbie, na prawiec i na lewiec, nie zmuje to z rąbie. Lecz nie koniuszy bywał, kiedym siadał, ale sam hetman do konia układał. A w kole bywał pan porucznik Gruszka, a bronią czynić uczył pan Maruszka. Więc z prawą naoczną i z prawą zasiebną, na nogę wyskoczną i na nogę grzebną, na kort, na drzewiec, po kotle, po trąbie, na prawiec, na lewiec, nie skuje to z rąbie. 3 lata hetman w kole mnie nie wolił i z towarzystwem jechać nie dozwolił. Pomawiał młody, ma się uczyć w ciszy, jakoż też wielki był dziw towarzyszy. Gdy mnie ujrzeli raz pierwszy na błoniu, jagem z hetmanem na wyskocznym koniu. I z prawą naoczną, i z prawą zasiebną, na nogę wyskoczną i na nogę grzebną, na kort, na drzewiec, po kotle i po trąbie, na prawiec i na lewiec, nie skuje to z rąbie. Sunąłem dumnie, jako giermek sprawnie, było we dworze i dumno i sławnie. I sama pani świadczy niepośrednio, bo mi pan hetman też kazał czynić przed nią. I z prawą naoczną, i z prawą zasiebną, na nogę wyskoczną i na nogę grzebną, na kort, na drzewiec, po kotle i po trąbie, na prawiec i na lewiec, nie skuje to z rąbie.